kay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sikan samat ng teglablaw iti kawusyo, pare Philip. Kapilitan na, pare babay. Nusanak ngaglaba, di awan pagsukatak. Ay, sana kan samat na masikaso ni misis mo, pare. Sana talaga, pare. Ay, nawaw! Ay, di mo ipalubos sa pare. Anya nga iti raramitin na no, kasta nga awan ka iti balayaw. Amanga naman tumbat, maturog lang amin. Tunggal lagawid ak. Trabaho iti unag ti balay ti madanunak pare. Ay, narigat ti kasta pare. Sika lang aruran ti agtrap-trabaho. Sika pitaggunay iti unag ti balay. Ay, nawaw. Saan ka arupot pare? Mamamanog na ron ni bakit. Ay, nawaw. May sapel at anak yo. Anya kumangay ti pakabanugan na. Sigurado ak apalusot na lang na ijay. Tapno saan nga gunay pare. Nabambanuga kiti trabaho. Ngam kastoy pa lang ti madanunak. Ay nawaw. Nakaluto akmeten iti pangrabyan talakay. Angam na ornong mo ti plato iti lababaw. Siyak tulatan ti aginaw, kalpasan ti panangan ta. Jak ammo no niya tinararamid mo iti may sangal daw. Kat awan mo tinaduma trabaho. Pasensya kan lakay, saan mo't ngamin ama ibati ti anak ta? Sana may batay, wano di mo lang kahit tagunay. Di ka ka din agunget, aramidak tulatan, inton makaturog ti anak ta. Kastala ka na yun. Hinton kwan, maliwayam tumanag. Saan ka kadipay agawin, pare Philip? Saan pa, pare babay? Agistan bayak pa dito ayan mo. Agawid akto no rumabiin. Ta makita ano saan pa lang aggunay na ita Melissa. Makita na. No iuray na pala kanyak ti maarami ni Jibalay. Ay, mayat na ita na panunot mo, pare Philip. Kasta kat ti kayat kukin ka, pare babay. Supportive ka launay. Alakay, bagamano, mangirwara kita arak, pare. Oh, mangirwara ka, ano adda, pare. Tapno adda pagsangwan ta, kabayatan ti paragsarita ta. Apay anarabyan ka anagawid si ka Philip. Hindi mga sakit ayan ti kumpare. Sapay nakainom ka anagawid. Sige ngay. Anya nga iti nararamid mo iti may sangal daw. Ang mga nunat naturong ka lang manan. Ay naurnong maamin ti puyat ko lakay. Naimbagkan ka ata nakaturog ka idirabi eh. Kung nakakun kay, inyuray mo manan kanyak ti matrabaho diti balay. Inaramid kun ti daduma. Inlabak dagiti nagsukatan ni baby, kan inugasak dagiti plato. Dahil talag. Laeng. Ay nalakay. Saan alaeng dayjay tatrabaho mo't laeng dagita? Saan ko ang maaramid amin taadda ka nga rod ni baby? Dahil talaka na yun ti rason mo. Agpanunot ka mambat iti sabali ang rason. Talay, makauma. Di bibila ka na yun ti rason mo. Ay nawaw. Kontrolam ti boses mo lakay. Amangan numariing ni baby. Agtugaw ka pa'y Maridore. Ay, imayak tanang kung agong ungot nila kay mo idikalman, mare. Wan nga rod, mare. Agrek-reklamo, tayor uray ko kanukan kwa na ti maaramid dito'y balay. Kat maawatan na kumaa, tanarigat ti aggunay no kastangad na ubing, mare. Kunam ta naisingit ko pa'y tinagluto kan naglaba, mare.
Ay, day tatirigat na no makaasawa ka iti saan a makaaawat, mare. San tayo matarubot? Uray no kanayon tayo ang mabatbati iti uneg ti balay, makapabannog mare. Aglalo no adda ubing. Saan akasla idi ang maaramid ko amin, tawan pa iti anak mi. Ita, ay na, makabannog man, mare. Sapay awang kadwam, mare. Awan ti pangibatsyam ka ni baby no adda aramidam. Pudno da ita, mare. Sa anak pa'y nga rudan ang makadigos. Mutoy ni baby, tagdigos ka, mare. Ay na, nakababain matkan ka, mare. Ang mga numataktak ka pa'y. Si kakit dimat, mare. Isumat lang ti may sa agagarak, iso ngay mayak. Iso lang ti mo ka may tulong kukin ka. Di ka madanhagan. Awan ti napatag alakad ko. Kumusta nga iti trabaho lakay? Nasayat mo't bakit? Ni baby. Adda iti siled, nakaturog. Itala ang adiretso ti turog na. Gusto atap no, awan rason mo nga gunay diti balay. Ay ikwa, agpulis kan, tamangan tamatan lakay. Nakaluto ka ka din? Wen, nakapaglaba akmatlaangan. Nasayat mo't no kasta. Wen tapno saan ka nga agungot. Makaangas mo't lang na tao. Ay, mayatisa mo pari Philip. Wala, tayo narabit ni bagat ko, amin na trabaho iti balay iti Kalman. Isuan, nanganak lang iti simbang putak. Kun, kumpleto ti turong pare. Ay, epektive magayam no, bugawang pare. Ay, wala pare. Nasdawak nga ro di simbang putak. Ta kabaalan na gayam nga ramiday. Ay, simro nga ro na ti sadot na pare. Naita ti jak ipalubos sa mapasamak pare. Siyak kag trabaho tapno mabiyag kami. Isa rumbang lang agunay mo't iti unag ti balay. Ay, uno mo ta pare. Saan mo ta mabalay na tayo lalaki ti mga rami ti amin? Saan tayo nakiasawa tapno agbalin na babaunan nagiti misis tayo pare Philip? Nukas jela nga kanayon, di saan ako nagparikaw pare. Ano mo? Si Damot da ito, idi pa'y kalman bakit? Ano sampay laang lakay? Sa anak-anak karwar itay. Iso nga awan tinagatang ko asidaan ta. Kat no naaramid mo amin at trabaho dito pala hindi na minsan nga aldaw. Di mo ibaga, nga agras rason ka manan dita. Ay saan lakay? Imay ngamin ni Maridori iti dayti nga altaw. Iso an naaramid ko amin. Iso tinangasikaso kin ni baby. Tas umumbat pa'y lang. Ammom si ka, Philip. Kasla saan ka ngagpampanunot? Siyak laang ti mabatbati dito'y balay no kasta nga agtrabaho ka. Inton rabi siyak manen ti mapuyat ang mga sikaso iti anak ta. Nay datin suro da jadorikan ka, ha? Naturad ka na sumungsung bada. Gaputan na uma akmetan, Philip. Makauma ti kasta. Ti panagkunam siguro kat sikalaang ti mabambannog. Pudno ka day tinadamag ko, Philip. Masansan ka numot ti panag-apayo ken Melissa nga asawam. O sino tinangindaron ka na kayaw nanang? Asino kumapay? Dagiti ka arubayo Nagiti ka ruba mi amarites. Saan na nasaya at abugbog kawam ti asawam? No saan na amaaramid amin amaaramid iti unag ti balay? Kasano asaan na kagungad kat nabambanong ka nagtrabaho. Kas niya palang mat ni madanunak. Ura sino mo ta? Talagakit niya si manot na niya Melissa. Saan mo ta kas niya sigod ka? Wala, tawan pa'y ti anak yung asikaswan na iday. Iso ang maaramid na ti trabaho iti unag ti balay. Itang addan ti anak yaw. Kurangan ti oras na para ka nagitabanag. Rason na dahi tananang. Amok nga rason na lang ti ubing. Tapno saan ngagtrabaho. Kaya't na ti agbyag akasla dun niya. Ay,
Ay, kamaudyanan na. Nakadalusak matlaangan. Agyaman akmanan ititulong mo, Maridori. Naimbag ko tanukas na saan ka abisi kat umay ka dito'y balay. When nagdala naktirigat a pagdaldalanam ita, Mari Melissa. Naawan ka. Diyak mo ti aramidok, Mare. Adak lang dito'y no kasapulam titulong ko, Mare. Mabisin samot ta ni baby, Mare. Padidiam pa'y. Buti nga rodan, Mare. Ay, would gayam. Tsak, nakita nila kay mo, Mare. Rimor ka de. Diyak mo no sa dino tinagturungan na. Day off na ita. Ngam saan mo't nagpakada kanyak. Ibagaktukan ko ang apadasan na ti agbati dito'y balay. Tapno ammo na tirigat na. Ay, Mare. Agam, kompletuam pa'y ti usarin ni baby. Tapno adda didiin na, kankanan na, no kastang awan ka dito'y balayo. Nagawid ako, nanay. Tibilin ko kan ka. Di mo bugbog kawan. Wano kabkabilan ni bakit mo anak ko. Diyak may kariday ta, nanay. Ay nawaw. Awan ano kasta ka. Amangan numauman ni Melissa kan ka. Tao akmay ta mabambanaw. Saan mo ta mabali na sakti mga ramin iti amin? Iso nga rood apag tinulungan niyo. Ano sama? Tada mo nga anak yun dayta. Sigurado ang maikawamot ni bakit mo. Saan matla ang arubot ni Melissa, anak ko? Saan na ka maawatan, nanay? Sikati saan ang makaaw-awat, Philip. Ti ko nam siguro, kat nalakat ti trabaho iti nagtibalay. Narigat nga tatiag ko na ino adda ubeng. Anya lang madyagluto, aglaba ka nagdalos. Kasano nga rood no ibaga ni Melissa nga agsinukat kayo. Sikat agbati ijay balayo, tayo so tiyag trabaho. Kabaalam nga rood. Kabalak Nay talangay Naglaka, nanay. Ay na, wow. Nalakat agsasaw no saan mo pa'y anapadasan, Philip. Di mo amo, tirigat na. Nasaya at mata nagawid kan, Philip. Adda na patagapagsaritaan ta. Anya dayjay. Sinuruan na kamanan ni kumarem iti kalukwan iti awanak. Di ka agsaw itikas na. Ngamin, ni Maridori iti tumultulong kanyak tunggal awan ka dito'y balay. Oho. Tapno mapadasam mat, si kanto ti agbantay inton sumaruno abulan. Una. Nay talangay Agsinukat ta. Si kamot tagtrabaho, ta siyak tagbate iti balay. Nalakagaya ma. Ay nawaw. Narigat ken ka tapagbalinamot ngamin komplikado ti amin. Anya ti ko nang pare Philip? Saan ka nagtrabaho inton may abulan? Wan pare. Ni bakit kumutten tagtrabaho? Anya? Siyak tagbate iti balay. Tapno amo na matirigat tagtrabaho. Ay, wan may kaya. Tapno padasan na matparay. Ipagarup na siguro ang nalaklakat ni Makipurdia ngam tagyan iti nagtibalay. Ay nawaw, mindset na kiti babae paray. Agrubuat akon lakay, si kanti makamukin ni baby. Nasken ama sapaak, tamasapa mat amang lukat ti laundry shop apakipurdiya ak. Una, awan pariko, titi dayta. Adda ti gatas ijerep, adamat iti lamisaan tin saganak akanan na. Insurok mat no niya teramidam. Basic. Ay nawaw. Agrubwat ka kidnain, agrubwat ka, Melissa. Itay pa ngagpakpakada ka. Alangarod, innakon, si kanti makaamod ito'y balay. Kamusta ka, pare Philip? Baka manog, pare babay. Nagsangsangit pa ni baby. Mabisin samot, pare. Pinadidik mo titayan, pare. Ay, mga nukurang, pare. Pinakan ko pa yan, ngam di matlatag sardang agsangit. Ay, dahita, kaya di na, pare. Tulungan nakman. Ang mga ada may advice mo dito. Ay, nawaw. Ay, pasensyakan, pare, yung awan may advice kukin ka. Diyak pa'y napadasan ti kasta. Anya.
Apayan, Philip. Anya ti mapaspasamak di taon. Apaya kas taunay ti sangit ni baby. Jangardam mo na lang. Itay pa'y, isang inawagan kayo. Saan mat kami na sumbatan ni Melissa ti cellphone na. Ang mga nobisi ti trabaho na muti man ka po ka. Nakalaman pa iti makamuna nang. Nakamuno niya ti aramidag. Ay, unay kan, Philip. Saan mo samot asinuksukatan ti diaper na? Ha? Kasla na puno mga menpiman. Ay, mabitla nga rin na nang. Taalaag ti wipes kan diaper. Bakit amday ta? Si Mardangan. Saan ang ngagsangait? Nakaturog pa yan. Mabalin ka niya dito kayo pala ang nanang. Napay ko ma. Da kayo pala ti makamo ka ni baby. Tamangan kan agdigos akman may. Saan ka pa ianangan? Saan pa'y nanang? Saan ba't kami na may bati ni baby? Kunak man no kunam analakalaang. Narigat mo't kaya. First day pa lang, ay na. Kasladya ako na mo tiraramidag. Matarantaak no kastang agsangit ni baby. Ita, amo maun. Narigat ti agunay no adda tubeng. Amo ka narigat ti makipurdiya. Ngam narigat matlaang ti trabaho iti unag ti balayan ako. Iso amaawatam ko manibakit mo. No saan na amaarami daming. Adda kayo matgayam, nanang. Anya ter aramidan nyo dito'y balay. Ay, nawagan nak ngamin ni Philip, Melissa. Apay ka no? Saan ka no ngamin ngagsardang ngagsangit ti anak yaw? Anya? Sala nagsardang, hindi andan ni nanang. Hindi sinukatan ni nanang ti diaper na ko na Philip. Si kakit di mag... Mabalin ka din agsarita ta, bakit? May papanitian niya. Saklat ng tagtrabaho. Sikan ti agbati dito balay. Kunak man no basic laang kan katagyan dito'y balay. Narigat mo't kaya. Apay sika, saan ka amarigata na makipurdiya? Siyempre, makapabannog. Nga maanusan takasapulan mat nga agtrabaho tapno adda ti kanan tayo. Ilast mo ita na bulan bakit? Kalpasan na. Siya akong tagtrabaho. Kasaritak to ni nanang, tapno adda katulungan. Amangan numataktak pa'y ni nanang. Nasaysaya at mutlaang no adda ni nanang. Tapno adda mga sikaso kan baby no daramidam. Uray twice a week nga umay no iso. Ala, sikati makaam mo. Ngam kitaam Diyak kayat abugbog kawan nakmanan. Uwan ka di bakit? Pasensya kan. Kamalit na dyan. Sana na maulit. Promise. Ay, nawaw! Kas agasawa, maawatan yu kumadag iti pagkurkurangan yu iti tunggal maysa. Aglalo no saan mat ana igagara. Awan ti trabaho analaka. Narigat matlaang ti makipurdiya. Ngam no agtinulong kayo, pamilyayo kat nasaya at to ti pagbanagan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.